ciat ding hiam? Eite kha nong vak ding Reverend Doctor No Suan Mung, amah le Kha Siangtho khutbetna tawh buang ni. Sawltak Lai Siangtho a lian 20 ah Paul in ah, upna thu gen in ah, zin kawikawi in ah, Troas a kici khua tung hi. Tua lai-ah nipi kal khat a tangpih uh ciangin ah, nipi ni nitak in ah, a zing ciang nipi khuavang in ah ciah ding in ah geelna nei ahih manin ah, a thugenna a hun am mahmah in ah, zan kim ciang dong thu gen kha hi. Tua bangah a gen leh ama thugenna pen inn khat tung nung hi in ah, Paren pauh gei-a a tu tangval no Eutychus kici pa, Paul in thu gen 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 mawk in ah, khami lo lo khat hi ding ven, zak nopsa lo lo hiam, na lusu pa in ah, lusu bek lo in ah, ihmu in ah, paren pauh pan kiasuk in ah, a nuai tun ciang a si hi. Paul in zong a ciah ni ding, a zan nitak pen am mahmah in ah thu sau gen kha mu hi a. Kei zong zing ciang zing tung nai 4 khawng a hih lai mun panin ah Kawlgam lam ciah kik sawm hi in ah, a hun nunung pen ahih manin ah, hun hong am ding hi ngai zongin ah, hong tomsak letse ding hi maw. Bang hiam cih leh, i thugen khit ciangin ah, la ngai nono tampi tak kisit lai ahih manin ah, tuate zong za nuam ding ahih manin ah, ka hun a hi thei bang bangin ah hong tomsak dingin, ahi zongin ah tom sau cih khawng pen bel mang pen ah relative hi. Ken tom ka cih pen nai 2 bang zong hi thei ka lai ven. Tua hi in ah, hong tomsak ding hi ka cih ciang un ah minute 5 ding khawng na sak a kei uh. Hih cialpi a inntekpi a sem KLEBC te tungah masa in ah lungdamna ko nuam ing. Tua ciangin ah lam tuamtuam panin ah hong panpih a, sunate na piakna paite na hi uh zongin, nitak cialpi na kikhawm a kuamah peuh, tuni tak a hong paite le a beisa zan ni a hong paisan ngam u le naute a kuamah peuh tungah lungdamna ko nuam ing. I vekpi in ah Zomi Pasian a it, Pasian a theite hih zah kikhop pen etlawm sa mahmah ing. Na tupna, na ngimna uh, na mailam uh tampi tak om ding hi. Tuate na tangtun nading un ah thungetna ah na min uh tawh kong lawh theih loh hangin ah, KL a om Zomite a tup a ngimnate uh na tangtunsak in ci-in ah thungetna phawk ding hi ci-in ah kamciam hong pia ing. Topa in tu mah in zong note khat ciat thupha hong pia ta hen. Kiamna tomno khat nei pak ni. Pa Pasian lungdam ung. Mihingte geelna nangman nong tangtungsak a, tu-in ah ka cialpih uh a nitak nunung pen ni ciang dong vai khempeuh hong gualzawhpih in, minthannate nangman tangin Topa thupha nong muhsak manin nangmah tawh lungdam thu ko uh hi. Pa Pasian, tuni takin nangmah thu siangtho, nangmah Lai Siangtho lemin ka kikup nading uh na Kha Siangtho mahmah in mimal tungah thu hong gen zaw inla, Pa Pasian aw, hih thugenna hangin ah kote khat ciat in ah nangmah kinaizawkna le Topa Pasian aw, nangmah in ah kipumpiak ngamna ka neih theih nadingun nangmah kha mahmah in thu hong gen zaw in ci-in ah hong ki-ap in, Topa Jesu min suang ka nuntaknate kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Tuni takin ah Zomi zah kong muh ciangin ah Pasian thu le minam vai kizopna thu gen lo in ah om thei lo hi. Tua ahih manin tuni takin ah gupna thu siangtho lian sangin ah Pasian thu panin ah minam le gam bangci danin ah om hiam cih Lai Siangtho sungah mi minthang mahmah ahi Abraham, Abraham nuntakna tungtawnin ah kikum leng ut ing. Lai Siangtho et ciangin Piancil a lian 1 le a lian 2 sungah vantung leitung Pasian in ah a piansakna mu hi hang. A lian 3, Piancil a lian 3 ah leitungah mawhna hong lutna thu kigenin, Piancil a lian 4 ah mawhna hong lut manin ah kimuhdahna hong omin, Kain a upa in ah a naupa Abel, Abil ah hong that hi. Tua ciangin ah Piancil a lian 5na ah Adam le Eva te nupa in ah ta hong nei kik in ah Seth le a dang tuamtuamte hi in ah, tua panin ah mihingte hong pung kik in ah Piancil a lian 6 i tun ciangin ah mihingte tam mahmah in ah Pasian hong phawk lo uh ahih manin ah, Tuate lakah Pasian a phawk khat bek Noah le innkuanpihte om in ah, tua lo leitung mi khempeuh Pasian in ah a et ciangin ah amah phawk loin mawhna tawh na kideu ahih manin ah, Lai Siangtho Pasian kammal in bang ci zawzen hiam cih leh, Pasian in ah mihingte leitung a bawl kisik hi. Hih lai munah Pasian in a ci lai thei lo hiam cih thu om thei hi. Pasian in ah mihingte tua ci ding cih a thei lo hi lo hi. Pasian in na khempeuh a panna pan a tawp dong thei hi. Ahi zongin ah mite mawhna lian lua ahihna a lahnopna in ah mite tel theih dingin ah Pasian lungsim kisik zah ding phial in ah mite mawhna lian hi cihna hi. Mite mawh mahmah ahih manin Pasian in leitung tui tawh sawp a, Pasian a phawk ahi Noah le a innkuanpihte bek suakta in ah, tuichen tun khit ciangin ah Noah ta thumte hi Shem tawh, Ham tawh, Japheth tawh, hih thumte tungtawn in ah leitung mite hong khangto uh hi. Tua bangin ah hong tam kik leuleu in ah Piancil lian 11 i tun ciangin ah Babel tausang hong lam uh a, tua panin ah Pasian deihna hi lo ahih manin Pasian in ah a nasepna uh a zawh theih nawn loh nading un ah a paute hong kilamdangsak in leitungah minam le pau kilamdanna tua mun panin ah hong piang hi. Piancil lian 12 i tun ciangin ah Pasian in ah, Pasian a um, Pasian a bel, Pasian a lian nungta khangthak khat Abraham, Abraham tungtawn in ah hong phuankhia hi. Abraham i min masa pen Abram hi in ah, Abram i khiatna in bang hiam cih leh a kisangkhai pa cihna hi. Pasian in a min laihsak in ah Abraham ci in ah, Abraham i khiatna in bang hiam cih leh minam tampite i pa cihna hi. Lai Siangtho sung et ciangin ah Topa Jesu zom in ah a thupi pen hi Abraham hi ci leng kici thei hi. Moses te thupi mah hi. David te thupi mah hi. Elijah te thupi mah hi. Ahi zongin ah hih Abraham kici mi khat na om kei leh Moses zong om lo ding hi. David zong om lo ding hi. Elijah zong om lo ding hi. A tawpna hih Abraham suan le khak panin ah David om in, David tungtawn in ah Topa Jesu nangawn hong piang ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sunga mi kigen khempeuh lakah, ahih kei leh leitunga mi piang nei khempeuh lakah Abraham pen a thupi pen hi ci leng ci thei hi ci-in ah a masa in ah i phawk dingin ah deih ing. Lai Siangtho lui ah Piancil a lian 12 panin ah a lian 25 ciang Abraham thu a lian vive 16 bangin ah na na gen a. Tua ciang Lai Siangtho thak ah Roma a lian 4, Galati a lian 3, Hebru a lian 7, Jakob a lian 2. Hih teng munah Abraham tangthu na kigen hi. Tua ciangin a Lai Siangtho teltakin en lehang, Piancil a lian 11 ciang pen kitom gen mahmah in, a hun in bel sau mahmah kha ding hi. Bang hiam cih leh tua lai mite kum tul nainai nungta uh hi. Khang tam simsim ahih manin ah hun saupi bei kha ding hi. Ahi zongin ah Abraham tung khang a kipanin ah Piancil a lian 12 pan Mangmuhna a lian 22 dong pen Abraham le a tu a tate tangthu hi ci leng kici thei hi. Bang hiam cih leh Piancil a lian 12 pan Abraham tangthu kipan a, Lai Siangtho lui bei dong Abraham i ci le sa a a suan a khak ahi Israel-te thu hi. Tua ciang Lai Siangtho thak hong kipanin ah Lai Siangtho thak ah Abraham i kha lamah a tu a ta ahi ei piangthak tapidawte thu, pawlpi tangthu kigen ahih manin ah Piancil a lian 12 pan Lai Siangtho a tawp, Lai Siangtho thak a tawpna Mangmuhna a lian 22 dong pen Abraham le a suan a khakte thu hi ci-in ah gen leng kigen thei hi. Lai Siangtho mun thum ah hih Abraham pen Pasian lawmpa na kici hi. Khang Tangthu nihna a lian 20 a neu 7, Isaiah a lian 41 a neu 8, Lai Siangtho thak ah Jakob a lian 2 a neu 23 te ah Abraham pen Pasian lawmpa ci-in ah na gen hi. Ngaihsun le uh cin, bangzah ta a sang, bangzah ta a lian pahtawina hiam maw? Vantung leitung a bawlpa i lawm cih maw? Tulaitakin ah America te tamada pa Barack Obama i lawm hi leh bangzah ta in ah iangtang tam maw? Ahih kei leh Malaysia te vuanzichoh pa i lawm hi leh bangzah ta in iangtang tam? Hamphatna zong om mai ding ahi ve maw? Ahih leh Kawlgam hi bang i hih leh tulaitak ah tamada U Thein Sein i lawm hi leh ah bangzah ta in iangtang tam? Hamphatna zong tampi tak om ding ahi ve. Hih tengah Abraham pen Tua bangah leitung mi khat kumpi khat hi lawm hi lo in ah, kumpite kumpi, topate topa, leitung vantung a bawl Pasian i lawmpa bangzahta angtanhuai pahtawina, bangzahta angtanhuai maw, Kawlte pau le buai hiam cih na phawk ding a ding. Mihingte ki-angtan nuam mahmah hi. Kiphasak i ci diam, ahih kei leh angtan i ci diam, tua lungsim pen kinei nuam mahmah hi. Tua hi in ah kei bang khat vei Kawlgam sungah i nupi minthang nu Daw Aung San Suu Kyi a dingah thu ngetsak ngei kai ve. Thawngte tawh va pai in ah thu ngetsak. In tua thu ka ngetsak khak pen kei a ding kingetsak hi lo in, ken ama ding ka va ngetsak bek pen bel angtang mahmah kai ve. Leitung bup a mi minthang khat thu ngetsak ngei cih pen bel ka tangthu laibu mah bel dih leng a hel piang mawk ding kai ve. Khatvei galkap lui khat in ah niam lai mualsuang khat bawl hi. Tua mualsuang tungah bang lai ka hiam cih leh, hih pa galkap a sep lai in ah a bupa in pakta mahmah ahih manin ah khatvei a pistol tawisak hi. I angtan nop zia maw? A bupa in pakta mahmah, it mahmah ahih manin a pistol pia hi zong hi lo ahi. I na tawi pak sin cia sawl i kha ngel ding a ve maw? Na sem ding a sawl ahi. Tua pen aman angtanna lam, kipahna lam a na la in ah na nuam mahmah, na kipak mahmah in ah a mualsuang tungah gelh zawzen. Tua hi in ah Abraham mualsuang gelh ding e hi leh a thulu bangah Pasian lawmpa cih ding hi mawk ahi. Angtanhuai. Pasian lawmpa a kici mi khat bek Lai Siangtho ah a dang om lo hi. Ahi zong sanggam u le naute, tuni in ah eite Jesu Khazih Honpa Topa sangah i pianthak ciangin ah maw, Pasian lawmpa ciang bek hi lo, Pasian tate ci-in ah Johan a lian 1 a neu 12 ah gen hi. Bangzah ta lungdam huai hiam? Topa min thang ta hen. Amen. Tuni-in i lawm le i ta kua i it zaw a? I lawmte le i tate kua i it zaw a? Ta neite in ah dot kul lo hi maw? I lawmte sangin ah, i lawmte na heh kei hen la, i lawmte sang i tate i it zaw hi ve. Tua pen i it zawh tek in le min kuamah hehna om lo. Abraham pen Pasian lawmpa, ei Pasian tate, Zomite Pasian tate, Topa min thang hen. Amen. Tuni tak i kawm pen na pianthak taktak na uh le Pasian tate hi uh. Bangzah tan angtan huai hiam? Maw. Ei sang a minam sang zaw, minam lian zaw, a pil a siam zaw, a hau zaw, a mimal mahmah a tam zaw tampi takin ah hih a nungta Pasian thei lo, Pasian ta hi lo kawmkal ah ei Zomi namtawmte, tualniamte, a nungta Pasian thei kha lai zangin, um kha lai zangin ah a nungta Pasian i tate suak mawk hi a, lamdang mahmah hi Pasian in ah. Pasian in ah ei Zomite hong ban hi. Lungdam huai huai hi. Tua hi manin ah tuni takin ah Topa tungah, Topa aw, nuam lua ing. Na ta ka hih khak zenzen, Zomite na teel, Zomite ka hih khak zenzen nuam ing ci-in ah lungdam i ko ding hi ci-in ah i phawk ding ah deih ing. Tua ciang Lai Siangtho sungah Pasian in ah, Pasian pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci-in ah, Abraham i Pasian ahi Pasian zum lo hi ci. Bang hiam cih leh Pasian in ah Abraham Pasian ahi kha angtang zaw lai hi. Tuni-in ei zong i kisit ding a na deih. Pasian, nang Pasian ahi angtang ding hiam? Pasian, Zomite Pasian ahi angtang ding hiam? Ahih kei leh a kisik mai diam, a zum mai kha diam? Mun khat ah Israel mite Pasian thu mang lo lo mahmah, khel tak le tak ahih manin ah Pasian in ah tua mite a teel kisik dekdek in Mosi kiang bangah, hih mite that maimai ve ni aw ci-in ah gen hi. Tua bang danin ah Zomite tun Pasian hong teel hi. Ama sungah piangthak a ngah, ama na sem a ngah, ama mite hi hang. Ahi zongin ah i nasepna gina loin Pasian hong hoih khat a i zuih kei leh Pasian in, hih Zomite ka teel khak lai zong kisik mai si meh ci kha, a ci kha diam? Zomite Pasian ka hih zum mai ve uh a ci kha diam? Tuni Zomite Pasian ta ding, Pasian lawm dingin ah a kituak in ah i gamta hiam, i kampau hiam, i nungta hiam? I kisit dingin ah nakpi takin ah ngan nuam ing. Abraham pa pen Terah kici pa hi. Mesopotamia gam Ur khua te hi in ah, hih Ur khua pen Lai Siangtho siamte gen uh ciangin ah, Abraham te hun lai-in ah khua thupi mahmah pilna omna, math lam tawh kisai bang pilna sang sim uh, tua ciangin ah siamgat lam, tua ciangin ah buan tawh na tuamtuam bawlna ci ahi zongin ah pilna a san mahmahna hi in ah, hih khua ah leisung to kik a tanglai a thupiang a kante in ah laibu sang lianpi khat zong hih khua mi Abraham cihte khawng maw, Abraham te khawng i ci ngaihsut ciangin ah, en tanglai pute khamul sau zeuzau a bangmah thei khol lo a, cil tui kaisai ding dan tawi tuat tak le maw. Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, pilna sang omna, pilna ama hun lai-a civilization sang pen omna khua khang ahih manin ah, Abraham in ah pilna a kilawm ciang khat nei ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na kum uh hi. Tua lai-a khangkhia hi. Kum 60 vilvel tua khua om in ah, tua le ni khat Pasian in ah sam, na khua na tui le na beh na phung nusia inla kong lahna gamah pai in. Pasian thu mangin ah hong pai in ah Haran hong tung. Haran kum 15 om in ah, tua lai-ah a pa hong si in, tua ciangin ah Haran panin ah kum 75 phak ciangin ah Kanaan gam Pasian lahna gam zuan dingin ah hong kipan thak hi. Hih lai mun ah Ur khua tua hun laitakin Abraham tawh kibang pasal tampi tak om kha ding hi. Amah tawh a kum a kibang, a pilna a kibang. Bang hang Pasian in Abraham teel ahi tam? Hih lai munah Pasian in ama sovereign will Mangten ci-in ah, ama i thuneihna tawh Abraham deih a a teel lel in ah, Abraham kilawm pen tua Ur khuate mi teng lakah, tangval teng lakah pil pen, siam pen, a mel hoih pen, thahat pen ci zong kigen lo hi. Pasian in ama deihna tawh, ama utna tawh, ama thuneihna tawh teel in ah Abraham thupha pia dingin ah samkhia hi. Sanggam u le naute, tuni-in zong Zomite Pasian i up khak zenzen pen ei up hi lo hi. Pasian hong teel masak man a um thei hi. Bang hangin Zomite hong teel ahi tam? India Pasian thu kigen ei, Kawlgam ah Pasian thu kigen ei, Kawlgam ah kigen zawh kum 200 val ta. Kawlte kiang kigen masa, Kawlte in um nuam lo. Shante kiang kigen, Shante in um nuam lo. Monte kiang kigen, um nuam lo, tawmtawm bekin um. Kayinte kiang kigen, Kayinte in zong a cil lamin a um sam, tu ciangin a phawk nawn khol lo. Kachinte kiang kigen, Kachinte in zong sang thei pian. Ahi zong Zomite kiang pen Kawlte kiang a tun zawh kum 100 ciang a tung pan ahi. Zekai zaw thamtham hi, ei kiangah Pasian thu hong tun. Ahi zong ei kiangah hong tunte en sang thei, en um thei in ah, tuni-in ah Zomi 98% pen a nungta Pasian nungzuite hi. Amen. Lamdang mahmah hi. Pasian in ah hong teel man hi maw. Pasian in ah hong teel. A hang hi lo ei. Zomite Kawlte sang pil zaw hiam? Pil zaw lo lua. Tam zaw hiam? Tam zaw lo lua. I mel hoih zaw hiam? Hoih zaw lo lua. Hau zaw hiam? Kawlgam ah zawng pen a kiciamteh lai. Mi kal taktak in bang ci hiam ci? Pasian in mi a hi milmel piante pakta hi te ci. Bang hiam ci? A tua cite tampi bawl ci. A hoih veva cih khong, a gina veva cih khong tam bawl kei na, a hi milmel pian bebek tam lua hi na. Pasian in a hi milmelte mah pakta hi te ci. Pasian in ah ei mite a hang ei lam pana mi sanga gina zawkna om peuhmah loin ama thuneihna tawh hong tel Zomi, ama adinga hong telte hi hang. Amen. David, David kumpipa, kumpi a suah ciangin ah a nuntakna ngaihsun ahi. A nuntakna ngaihsut ciangin David pen en kumpi thupipa ci-a i siapte hi maw, zong thupi mah. Ahi zongin ah aman a nungthu a ngaihsut ciangin thupi kisa lo lua in ah, kumpi a suah khit ciangin thu ngen Pasian tungah, "Who am I and what is my family that you have brought me this far?" Kei kua hi ing a, ka pu ka pa kua hi a, hih ciang hong tun na hiam Topa aw, ci ngeungeu hi. Kei lam pan a hang om kei lua ci hi. A hang om lo takpi hi. David i pi le pute na hang na kan sawnsawn le uh cin, Israel mite in ah Jericho khua hong lak un ah numei kizuak khat Kanaan mite om ahi ve. Rahab kici nu. Tua Rahab kici nu in ah Israel mite Jericho khua vil dinga, ensim dinga pai nana hon ahih manin ah Israel mite Jericho khua lak ciang tua nung kithat lo. Innkuanpih lian a kikhawi. Tua banga a kikhawi ciangin ah tua Rahab numei kizuak pen tua Israel mi tampi paite tangval khat ahi khat in ah hong tenpih. Hong tenpih in ah tua tawh ta hong nei in ah a ta pen Boaz a kici pa hong suak. Tua Boaz in ah minam dang mah Moabite meigong Ruth a kici tenpih in ah ta nei in ah tua Obed hong piang. Tua Obed in ta nei in Jesse. Jesse in ta nei in David. Tua ciang David i pi le pute khang le mi gina lo tampi na maw. Numei kizuak ni mai kei a pi sawnsawn maw. Tua ciangah a pi sawn khat pen gamdang mi meigong hi lai te. Ruth bang. Tua ciangah tua bang pi tawh Pasian in ama dingah tawh David teel lo in ah kumpi suaksak in liansak mahmah in ah Topa Jesu bang David tapa kici se. David tapa. Tua ahih manin ah kei kua hi nga, ka pu ka pa kua hi a, Topa aw, kei hong teel a, hih ciang hong tun na hi hiam? Pasian teel. Billy Graham in bang ci hiam cih leh, vantung ka tun ciangin ah Pasian ka dot masak pen dingin ah, why me, Lord? Topa, bang hangin kei penpen America gam North Carolina State mizawngdai pam lo ko mi khat i tapa, kei penpen leitung mi bup mai-a, mi a tul a thei mai-a thugen dingin ah, na hukkhiatna na itna thugen dingin kei penpen hong teel na hiam cih pen vantung ka tun teh ka dot masak pen ding hi. Billy Graham in zong tel lo, David in zong tel lo. En zong Zomite Pasian hong teelna a hang thei kham. Ahi zongin ah Pasian ama thuneihna tawh hong teel in, hong teel ciang a hong teel in. Abraham zong Pasian in ah ama hun ngai-a mi tampi takte lakah teel in ah samkhia, kong lah nading gam ah pai in. Pasian in ah tua bang a hong teel ciangin ah vuak ding peuh a hong teel hi lo hi. Sat ding peuh a hong teel hi lo hi. Thah ding peuh a hong teel hi lo. Pasian in hong teel leh bang thupha pia nuam a hong teel hi. Topa min thang hen. Tuni-in ah Zomite Pasian in hong teel pen hong bawlsia nuam, hong hamsiat nuam, hong susia nuam hi lo in ah thupha pia nuam a hong teel hi ci-in ah i phawk ding a ding. Hih lai munah Abraham tungah bang thupha teng gen hiam cih leh Piancil lian 12 a neu 1 pan 3 i et ciangin ah, a masa in ah gam le leitang land, a nihna ah seed suan le khak, Israel mi hong piankhiatna Abraham tung panin. Tua ciang a thumna blessing ci hih pen kha thupha. Abraham tungtawn a hong pai Topa Jesu tungah i ngah gupkhiatna kha, kha gupkhiatna thupha leitung mi khempeuh i ngah ding. Tua teng, tua thupha teng pia nuam in ah Abraham na sam a. Abraham na sap ciang zong kong lahna gam ah pai in hi pong ai. Tua gam hi in ah tua lam kitawn cih bang ngen lo ai. Hebru lian 11 a neu 8 i et ciangin ah Abraham in ah tua bang a Pasian a sap ciangin ah koi lai hiam cih thei lopi in ah upna tawh zui hi ci ngiat hi. Hih lai-ah upna a thupina maw? Pasian up ngamna, Pasian in hong sap leh zuih ngamna. Sanggam u le naute, no thupha sang nuam in ah, nuntakna a nuam zaw zong in ah, ahi zongin ah i khua lamah tu na le hang tua tawh piang lo ahi. Hih ngam kul ahi ve. No na hih ngam bilbel in Malaysia na tung suk li nai nai ve ua. Pai khe ngam hi nong nai ve ua maw. Tua zong a thupi hi. Paikhiat ngam loh tawh bangmah thupha kisang lo hi maw. I omna mun ah tawh thupha kisang lo. Tua hi in ah, tun Malaysia ciang tung, a ban Topa in ah hong makaih dandan hi ding hi. Kalsuan loh phamawh. Upna tawh na kalsuan uh hi ve, lamkal bang tua ding cih zong thei lo pi uh teh. Malaysia bangci kinuntak cih zong thei a, tel lua, ut lua pai cih bang hi lo. Upna tawh dingkhia in ah, hih ciang tung hi pah hi ve maw. Abraham zong upna tawh dingkhia in ah, a pai nading thei lopi in ah, a sampa muang ahih manin ah hong pai hi. Hih lai munah Pasian in mi thupha piak loh ciangin ah samkhia se hi. Mi hon lak a pia lo. Tua in Ur khua tengteng le thupha sang thei lo ding ahih manin ah Ur khua panin ah a samkhia hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah thupha i san nop leh Zomite, mi om banga, mi omna kiom thei lo ding hi cih phawk ding a ding. Mite in zu le sa nek laitakin ah eite in zu le sa ne lo ding hi a. Mite a zumtak laitak in ah eite zumtak lo ding hi hang. Mite thadah a lumlup laitak eite lum lo ding hi hang. Mite zuau a phuah laitak eite thuman thutak gen ding hi hang. Tua pen i paikhiatna hi, leitung pan a i paikhiatna hi. Midangte tawh kilamdan zet kul ahi thupha san hi. Israel-te tanglai hi ta leh, tu hi ta leh, minam dang tuamtuamte tawh kilamdang uh hi. Tuam pian ngiat uh hi. Tuni mahmah nungawi in tuam pian lai hi. Tua ahih man kuamah zawhzawh het lo in gam neuno khat hi lo hi na, kuamah zo vet lo hi. Tuni in ah gal kido ding, America te dosak lo ding maw, Israel te dosak lo ding, i zawh nop leh America te sak Israel te dosak leh kizo. Tua zah in ah a nam tuamte uh. Tua in Zomite zong Pasian hong teel ei cih ciang tawh, amen, halleluiah, tua ciang lungdam huai, ei zong tua ciang hi lo hi. Mite tawh i kilamdan kul hi. Mite zuau a phuah laitak en thuman thutak gen hi. Mite a lup laitak en na sem hi. Mite tawh kilamdan kul ahih manin ah Pasian in ah Ur khua panin ah Abraham na samkhia hi ci-in ah tua i phawk in ah deih ing. A sapkhiatna zong Kanaan gam hong tung. Kanaan gam hong tun ciangin ah a sau hi lo a bang. Kial hong tung mawk hi. A khualui Ur khua kial tung kici het lo hi. Khatvei mi Pasian in ah hong makaih ciangin ah maw, tun zong no ci kha ding nai ve uh. Kawlgam pan a a nuam zaw ding nuntakna lam in ah Malaysia kipai in ah hih pen kituak a ci pawlkhat om kha ding hi. Sanggam u le naute, Pasian deihna i kalsuan hangin ah na khempeuh Mangte pau le hang paak tunga lam kitawn, paak tawh, paak kiphah lam tunga kipai hi lo hi cih tua i phawk in a deih. Haksatna, ze-etna, Pasian deihna sung mah om thei lua hi. Kial hong tun mawk ciangin ah Abraham Pasian dong ziau le ahi ding. Topa kial tung mawk pen bang ci ding ka hiam? Pasian dong le Pasian in ei lungmawh vet kei uh. Tua teng a om le mundang pai se kul kei, ken nisim a na nek ding uh, nang pen kong sapi na aw, tavuan hong la lo ding hi ci ding ahi ve. Ahi zongin Abraham in Pasian hong dong kha lo mawk in ama hong ngaihsutna tawh hong tuat in ah, an koi lai om hiam? Egypt ah an om ei. Tua ciang Egypt ah paisuk ding ci-in hong khen, ama thu hong khensak ahi ve. Hih lai mun ah i phawk ding bang deih ka hiam cih leh, Pasian dong lo a i mawk gamtat leh a banah thusia in ah hong dawn tuah thei hi ci-in ah i phawk ding a hi. Tua hi in ah Egypt ah an zong ding a, a nupa uh hong paisuk. Tua leh hong paisuk kawmkawm a, a zi, en en in a zi hoihsa pian. A zi Sarah pen hoih mahmah mawk i lung in. Hih hun in ah kum 65 pha ta hi. Hihte a nupite kum 65 pha a hoih mahmah mi ip lah ding i om hia guai. Hih tengah a sang naupangte khat, amah pen a upa kinang ka hi na. Tangval lo nungak note khawng tawh lawm ngaih mai cih khawng man kikuppih thei le lai. Amah pen kum 50 val a ka hi na. Amah kahpihte pen lo a tagual hi ve. Tua hi na thugen khawng siam mahmah khat hi. Aman bang ci se hiam cih leh, numeite hoih dan pen nam nih om hi hi na ngai. Pawlkhatte i veu hoih hi ci. I veu mah. I veu a hoih pawl om hi ci. Pawlkhatte ding liang hoih hi. Sarah hoih dan pen tawh a ding liang hoih pawl hiam a, i veu hoih pawl hiam thei tam in a. Bangbang in a hoih mahmah mawk hi ding hi. Tua ciangin a zi et kawmkawm a lung hong patau in a, hih peuhmah Egypt tunpih leng Egypt te in a amau zi ding a deih ding in a, kei hong that ding uh in a, ka zi pen la kha ding uh ciangin a ci, a zi kia bang ci hiam ci, hua lai tun ciangin a, ka zi na hih lam gen kei ni in a, ka sanggamnu ci-in kigen ni, ci mawk ahi ve zi kiangah. Laisiangtho siam khat in bang ci hiam cih leh, Abraham in a nih vei bilbel a zi pen zi a cih ngam loh man a, a ta neih ding uh a kikhin hi hel ding hi ci. Man thei phial ding hi maw. Zi ci ngam lo. Tua ciangin ama suahtak nading a, kei hong kithah loh nadingin ci zen hi a, kammal tektek Laisiangtho sungah. Kei hong thah loh nading un a, ka zi na hih lam gen kei ning, ka sanggamnu hong kici in. Siam den mahmah le, ama suahtak nading a, a zi a zuak hi mawk hi. Abraham pen mi thupi mahmah hi, mun a pasal gina het lo suak mah hi. A tun ciang a, Pharaoh kumpite, Egypt kumpite hoihsa takpi. Hong minthang kei in ah, thakhat thu a kumpipa kiangah, huaite numei hoih mahmah khat hong tung hi kici lian. Kumpipa in zong lasak. Tua le bang. A lasak ciang amah le innkuan sung natna gimna lianpi Pasian in khat a tungsak. Hih lai mun a taktak a a dan piak huai pen Abraham ahi ve. Maw. A gina lo Abraham ahi ve. Ka zi hi ci le a laksak lo ding uh, kim lai pen ci ngam lo ahih ciangin. Mi zi hi lo le laite hi a sanggam nu bel lak thei hi ci a lau ahi ve. Tua nangawn Pasian in bang a mipa, a teelpa Abraham gum in ah, hua tengah lungsim siangtho tak tawh a late dan pia mawk ahi ve. Pasian mi i hih ding a thupi zia maw. Pasian te, Pasian mi i hih khin leh Pasian in ah hong gum vilvel lo hi cih phawk ding a ding. Amen. Ei dingah lohna nangawn ah, ei mawhna nangawn ah, ei hong gum in a mawh lote bang dan a pia hel Pasian hi. Amen. Oh. Hih lai munah Abraham gum in ah Egypt te in ah dan puak zawsop hi. Tua ciangin ah a zi ahi lam a theih ciangin ah Pharaoh kumpipa in ah Sarah pia kik, pia kik bek lo in ah bang tawh pia hiam cih leh, tuu tampi tak, bawng tampi tak, ganhing tampi tak tawh, a kham a ngun tawh, na tampi tak tawh Abraham ciah tun tua kipan mihau suak ahi ve. A ngaihsutte uh, ka zi zan khat khawng laksak uh mel i ge ka ci diam thei kham lo. Tua hi in ah, tua panin ah Abraham maw, mihau hong suak, a khantawn in ah mihau in ah om hi. Thuhilhkikna lian 7 a neu 6 pan 9 sungah, Deuteronomy a lian 6, a lian 7 a neu 6 pan 9 sungah, Pasian in ah Israel mite tung hih bangin a ci, note mi sangin na ginat zawk man uh, mi sangin na tam zawk man uh a hong teel hi keng. Note kong it man a kong teel hi lo hi. Note lampang pan hi lo hi. Kei itna tawh kong teel hi. Tuni-in ah ei mite zong tua ding hi. Mite sangin i tam zawk man hi lo, i ginat zawk man hi lo. Ama itna hong tung kha hong teelte hi hang. Tua ahih manin Pasian in ah eite hong gum vilvel ding hi ci-in ah i phawk ding a deih hi. Pasian in ah kamciam pia in ah ta nei ding hi uh teh. Nei pak lo ahih manin ah amau lamdang sa. A zi mah in ah thu hong thei in ah, Sarah maw, numeite in bel thu thei hi ei. Le la. Numeite in thu thei hi. Ai, a thu thei uh man kei le amau thei ahih lam ut lo. Midang maw. Tua in ah Sarah in bang ci hiam? Pasian in ta nei ding pen kei tawh hi kei maw, ci. Kei zong upa lua pek ciangin ah, hih tengah i nasem uh, Egypt nasem uh, a ciah tawh uh a tonpih uh hi kang e le tua nasem pen. Hagar tawh na ta neih ding hi khan cin tua tawh om khawm ding ci a sawl. Sawl in ah Abraham zong amah zong a na ut sim gige sa hiam na thei khan. Mang pah mawk ahi. Tua bang mawk mawk ding hi kei ci le hoih ding. Pasian in cih pen nang tawh mah ding hi ci lo ding pen. Kei hong ci masa ning ka ci ve, nang ci masa ci ho ye ci ye. Van va om khoppi a na sem. Ta om nei. Siang kei le ta nei wang pan ei kuan so buaina ong om ina. Tua buaina ong om te Sarah in bang ci hiam ci le. Nang hang a hih teng piang hi ci a pasal mawh dih mawk hi. A taktak a Hagar tawh a om khop ding a sawl pen Sarah in. Ka laisai kei mawhna aw, hi mawk hi, hih teng a piang ding sa ding sawl het lo ding ve maw, ka mawhna maisak uh a cih ding pen. A pasal kawk in a na hang a hih thu teng a piang hi innkuan sungah ci. Ngawh bel siam uh hi ei maw i lawmte. Ewa in zong Pasian kiangah na bulpi bawl ei tua in hong khem a na khak ei lo ci cia. Tua bangin ah Pasian hun a ngak zawh loh manun ah amau innkuan sa buaina pen tuni dong buaina om toto in tu nai mahmah bang zan deuh pen laitak lo news en nawn keng in ah America online sung teng bang news en peuh le bang. Hih tengah Malaysia te vanleng kikap khia le Gaza Strip a Hamas te le Israel te kidona bekbek mi a za tampi a si ziahziah. Tua pen Abraham khang a kipan tuni dong a buaipih. Abraham te nupa in ah Pasian hun a ngah zawh loh man uh a, amau thu le amau thu a na a na mawk vaihawm man uh a piang buaina hi. Ishmael suan le khak Arab te le Isaac i suan le khak Israel te tuni dong in ah a ciasa kinai pen te uh hi napi a kimudah pen minamte suak mawk uh hi. Leitung buaina pen amau ni hang a piang hi ci lai phawk ding a ding. Tua ahih manin ah Pasian in kamciam hong piak le ngah zawh ding thupi hi. Ei thu pia tua kamciam a tangtun na dia mawk sep ding hi lo hi. Tua i phawk ding a ding. Piancil a lian 18 i tun ciangin ah ta nei khin uh. Ei zong a tua pen Pasian kamciam hi lo cia Pasian khat vei hong pai kik in ah ta nei ding hi ta, Sarah mahmah tawh ta nei ding hi teh cia Abraham kiang gen kik ahi. Tua le Sarah pen inn sunga om hi in ah um lo lua. Ka khangno lai, ka ta neih theih hun ding lai-a zong ta nei lo kim lai, tun bang te ding a kum 90 bang pha ding hi ta. Ta bang ci neih ding ka hiam ci um lo le na nu hi ci. Tua pen a leng na teu Pasian hi mawk a cia Pasian in na thei lian. A muh bel hi lo ahi ve. Inn dei nung lama amah kiang a na nuisi mai ve Sarah. Tua le Pasian in bang ci, Abraham kiang, na zi Sarah bang ci a nui hiam, Sarah bang ci a nui hiam ci le Sarah in ah nui kei ci-in khem ta hi lo. Nui mah teh ci hi a ci le Pasian in. Pasian a ding haksa na khat beek om ahi hiam? Tua tawh zom ahi ve. Piancil a lian 18 a neu 14. Nangman teek kisam a hi ci. Ahi zong Pasian a ding haksa na khat beek om ahi hiam? Sanggam u le naute tuni-in ah na vai maw? Haksa na sak mahmah na vai om ding hi. Sanggam u le naute, i minam vai om hi. I lunggulhna om hi. Mintha tak pian nang i ngaihsut ciang haksa mahmah ding na tampi tak om hi. Ahi zong tuni-in ah kong gen nuam hi, sanggam u le naute. Eite biak Pasian in a nungta Pasian in ama dingin ah haksa na khat beek om lo hi, tuni takin ah i phawk ding hi. Topa in i biak Pasian a dingin ah a piang thei lo na khat beek om lo a, ama dingin a haksa zo na khat beek om lo hi. Topa muang ni. Topa hun ngak ni. Topa a lamdangin eite thungetna, eite lametna zahvang tampi in ah thu hong ngen ding a, na hong sem ding a, tua ni ciangin ah Pasian vangliatna mu ding hi hang ci-in ah phawk ding a deih ing. Abraham pen Pasian um mahmah sa hi. Zong lungdua hi. Ahi zong mihing mah hi in ah khial kha pahpah selzel hi. Kial hong tun ciangin ah Pasian dong lopi in ah Egypt ah paisuk kha, tuahsiatna tuamtuam nei. Tua ciangin ah a zi peuh ka zi hi ci ngam lo, nih vei peuh ci ngam lo hi. Egypt ah pai uh ci ngam lo, Abimelek kumpipa tawh kituahte zong, Abimelek kumpipa in ah Sarah deih gawh leuleu. Tua lai mun ah zong ka sanggamnu hi mah ci kik. A kibang mawhna nih vei tangial bawl hi. A zi a dingin ah lungkimhuai het lo hi. Ahi zongin ah Pasian in a teelsa mipa paisuan lo hi. Pasian in tuni-in nang hong teel khit leh, na pianthak khit leh, Pasian ta na suah khit leh, bangbang na ginat loh hangin ah hong pai peuhmah lo a, na tawsat huai leh hong tawsat bek ding hi. Na thuhilh huai leh hong thuhilh bek ding hi. Ahi zongin a ta na hihna panin ah hong lakhia ngei lo ding a, kamciam hong koihsakte zong lakhia kik lo in ah hong pia veve ding hi, ci-in i phawk ding hi. Bang hang hiam cih leh, eite hoih man a aman tuate hong pia nuam hi zenzen lo hi. Ama hoih man a hong piak sawm hi bek ahi. Pasian thupha i sante ei kilawm man a i san hi lo hi. Pasian kilawm man a, Pasian dik man a sang bek hi. Tua ahih manin Pasian dikna kikhel lo, Pasian hoihna kikhel lo ahih manin ah, Pasian in ei ginat loh man peuh in a i thupha san ding hong tangsak zenzen lo hi, ci-in i phawk ding hi. Tua hi-in ah hih lai munah bang hangin ah Pasian in ah Abraham tungah, Abraham bangzah tan gina lo hi ta leh a kamciam laih kik lo hiam cih leh, Piancil a lian 15, aman Abraham tawh kiciamna khat bawl ahi ve. Tua lai hunah kiciamna dan hi-in ah, ganhing go ahi ve, vasa pawlkhat in ganhing go in ah, tua ganhingte phel nih ta suah. Phel nih ta suah in ah mual a kham pian ah, hih banga a phelphel a koih uh ahi ve, a si a nai tawh. A kikal ah lam pai theih nading a tawmcik awngsak uh in ah, tua bangin ah ganhing sate phel khat in a koih hi. Tua pen amau mi nih a kiciam, a zat ciam hi. Tua in a kiciam mi nihte tua sa phel nih a kisuahte kikal ah pai khawm hi. Tua khiatna pen bang hiam cih leh, hih i kamciamna, kamciam pel i om leh hih ganhingte kisatzan bangin ah kisatzan ding hiam, si ding hiam cih kamciamna hi. Tua pen tanglai ah amau zat dan. Tua bang lianin ah Pasian in Abraham in a kiciamna bawl in ah Abraham sa gosak, tua bangin a koihsak. Ahi zongin ah Pasian in Abraham tua kikal ah pai ding a sawl lo hi. Amah bek a nitak ciangin meikhu tawh meikuang danin ah tua kikal ah hong pai ding in ah Pasian bek kiciam. Tua manin ah Pasian le Abraham kikal ah a kiciamna pen one-sided covenant hi. Abraham tawh kisai lo, tua kiciamna tangtun nadingin Abraham tawh kisai lo, Pasian bek tawh kisai. Pasian lah a thuman Pasian, lungsim khel lo Pasian ahih manin ah bangbang piang ta leh Pasian in ah a kamciam bangin ah sem hi ci-in ah i kawm in ah ding. Amen. Tua ahih manin ah a hun tun ciangin ah kong gen lehang Isaac Pasian kamciam ta hong nei uh hi. Piancil a lian 21 ah. Tua leh a ta hong khang in ah ithuai mahmah in ah Abraham in tua sum teng pen a nuntak sungah nuam a sak pen hun khat ding hi. A zi zong hong, a ta zong hong, Pasian kamciam taktak ta pen hi maw. Papa man hong kai pian a bel, a ta masa Hagar tawh a ta Ishmael le Isaac bel a kimawl uh ciangin Ishmael la upa zaw mahmah kum 13, 14 bang a kikhai uh ciangin khelbawl thei pian in a tua bel nawngkai pian a hiang nuam a sak pen hun sung hi kha ding hi. Tua ni zan khat Pasian in Abraham phone in a ho. Abraham, Abraham maw, na ta Isaac tawh kei biakpiakna in a hong nei in ci. Abraham lungsim sungah bang a ci tam? Kong hi tan vei Pasian in hong ngaksak a, tun thah ding a hong ngen kik cih bang, bang ci Pasian hi ding hiam? Topa na takpi mah maw. Topa Isaac hi kei ven, ka nasemte khat gen na hiam? Ka tute khat gen na hiam? Ai kei na tomna Ishmael pen hong ngen le cin. Nidang lai-a unau nih om in a, a khat pa pen a tei pha lo khat ahi. A tei pha lo khat in a, a tei pa pen tua tei mahmah in a sum bawl in a, khual a zin le tuahsia damiate na khat. Tua khat ciang a, a za khel pen bang ci mawk hiam pen, tua tei zaw pa hi kei hen la, tua tei zaw lo pa hi zaw lo i ven maw, tua tuahsia pen ci mawk. Tua pen tua tei lo pa in a na hoih dan mahmah dun. Kei kai pian tua damiah li le nga bel zo tuan kei ve na. Amah a si ding a kituat het lo ve. Li le nga bel bai tuan lo ding ahi kei ka hi zong. Tua dan in a, Isaac kei kikhen a dang khat peuhpeuh hi le bai sa zaw deuh ding hi. Ahi zong Isaac ci mawk. Tua ciangah Pasian cih hi mawk ahih ciangah bang maw hi, Pasian in hong pia a, that leng zong Pasian in nungtaksak kik thei in ka ci, zan hi lo kipeipei sa mah susuan tawpna ciangah Pasian in a nei thei het lo ding ka kum uh kum 100 kum 90 hong piak ahih teh, that leng zong nungtaksak kik thei ding hi ci upna hong nei hi ve. Tua a neih pen Hebru a lian 11, a neu 17 pan 19 mu hi. Sihna pan Pasian in hingsak kik thei ding hi ci upna nei hi. Tua ciangin ah Sarah peuhmah kuppih lo in ah a tapa paikiatpih. Vai thupite ah numeite dong khol kei leng siang baih zaw cih dan deuh tak a ding hi. Sarah kiangah gen le Sarah in phal vet lo ding hi maw. Phal lo ding hi. Nang na ut le nang le nang tawh kithat in la, nang le nang tawh biakpiakna kipiakna hi lo tonpih ken ci dih uh hi. Khat veivei numeite a pasalte tawh tua cih zanzan hi. Tate it lua. Tua thei leh ciangah Abraham in a zi peuhmah kuppih lo in a zingsang khuavak tung in a ni thum paina lampi a ta biakpiakna nei liang pai. Tong gen leng a tangthu i theihsa i mah bangin ah, tua bangah hong piang ngam ciangin ah Pasian in ah, Nang ta khat bek na neihsun hong it lo in ah hong pia ngam na hih manin ah, nang thupha hong pia taktak ta ni ngei tun bel. Na suan na khakte van a aksi zah leh tuipi gei-a sehnel zen pan in ci. Na suan na khakte a galte uh kulhpite zo in ah mite zo ding uh hi. Mite gam teng va zo ding uh hi, ci-in ah kamciam na pia hi. Piancil lian 22, a neu 15 pan 18 ah. Tuni in ah Pasian thupha i san theih nadingin bang ei piak masak ding thupi hi. A masa penpen in ah na dang zong hi lo in ah, Roma lian 12 a neu 1 ah, a hing biakpiakna, living sacrifice, ei nuntakna mahmah Pasian i piak phot ding tua thupi hi. Na ngah nop leh pia in, laisak mah bangin maw, pia in hong ding ding hi, ci-in ah laisak mah bangin. Tuni in ah Pasian kiang pan thupha i san nop leh Zomite in ah a piakhia minam i hih ding thupi hi. Amen. A masa ei nuntakna mahmah Jesu Khazih tungah i piakhia, Jesu honpa sangah i pianthak ding nambat khat maw. Thupha san nadingin pianthak loh thamawh hi. A nihna ah, Jesu pen honpa in sang loin Topa in sangin Topa kong nuntakna hi om ei. I surrender to you. Ka vekpi in ah nangmah a nuai-ah hong ki-ap in, na deih bangbangin hong bawl in. Kei tung man in nang Beelzebub pa hi teh. Topa Pasian, heh om ing ei, hong kipia ing ei, hong zang o, ci-in ah ki-ap lehang Pasian in a lamdang takin ah thupha hong pia in ah hong zang ding hi, ci-in ah i phawk in ah ei. Ei khat veivei bang ci hiam cih leh, ei piak ding sangin ah ei hong kipia ding lamin ah Pasian tawh pia thei lo. A taktakin ah ei Pasian nasem dingah piangthak hiam? Pasian in ei na hong sepsak dingah piangthak hi lai zang lo hi teh. Maw? Ngah nading bekbek kingaihsun kha Pasian, pawlkhatte bangin Pasian kiang phan bawl zen maw? Tuni in ah piangthakte in ah Pasian kiang pan ken bang ngah ding cih dong nuam kei un. Ken bang Pasian ka pia thei tam cih dong le uh cin Pasian ama lam hong sem lo mahmah le ding hi. 1961 kum January 20 ni in ah, tua kum a American President a kitel thak pa John F. Kennedy in ah inaugural speech, kumpi a suahna thugenna ah bang ci hiam cih leh, ka gam in kei bang hong pia thei ding cih dong kei un. Ken ka gam bang ka pia thei ding hiam cih dong un, ci a thu gen. Tua pen thugenna minthang mahmah kituak. Tua pen tuni piangthakte in bang, Pasian in kei bang hong pia thei ding cih dong nawn lo in ah, ken bang Pasian ka pia thei tam maw? Zomi in, Zomite in kei bang pia thei ding cih dong nawn lo ding hiam? Ken Zomi a ding bang ka pia thei ding hiam? Zomi a ding bang ka sem thei ding hiam? Tuni a piakhia ding lamin ah ki-ap ding hiam? Tua hi leh Pasian ei thupha hong leh piak pan zaw ding hi, ci-in ah i phawk ding a kei ing. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni takin Abraham nuntakna en lehang mihing mah hi. Khial kha zelzel hi. Pasian um sam napi-in a up lah hun zong om hi. Ahi zong Pasian in na paikuan tuk mah. A pa Terah pen Joshua in ah, Joshua lian 24 a neu 2 ah, dawi bia lawki hi ci lai. A pa lawki panin ah Pasian in amah samin, amah zong mihing mah in ah ginatlohna tampi tak a neih hangin ah, Pasian in ah puah toto, zun toto in ah, a tawpna ah a kamciamnate Pasian in tangtungsak in ah thupha pia in, ama khang panin ah Pasian nungzui khangthak, Pasian teel minam Israel-te hong piangkhia na hi hi. Sanggam u le naute, tuni takin ah Pasian in ah Zomite adingin ah Abraham thak khat zong hi. Nang hi thei teh, nang hi thei teh. A ut peuhpeuh Pasian in ah hong zang ding hi. Tuni in a ut peuhpeuh Pasian in nang khang panin, nang tungtawnin ah Zomite thupha pia ding a, a gam zaih dingin ah piangsak ding hi. Topa in zang hen. Kua te ut i hiam tuni takin ah? Topa in a utte nang pil kei teh, ka cihsa hangin nang hi kei teh ci ngei lo hi. A utte sang ziau hi. D.L. Moody i cih pa minthang mahmah hi. Ama tungtawn mi a tul a za in ah gupkhiatna ngah hi. Tuma kum 150 lai America gam ah. Hih pa pen lai tan guk bek mah kah hi. Pilna siamna nei lo. Ahi zong ni khat a lawmte khat in bang ci hiam cih leh, Pasian tungah ki-ap taktak khat om leh, Pasian nasepna lamdang leitungin a muh nai loh tua pa tungtawnin Pasian in sem nuam hi ve aw. Ci-a a gen a zak ciangin, kei tua Pasian tungah ki-ap pa uh ding hi. Leitung na muh nai lo nasep lian a sem ding pa uh ding hi ci-in ah, amah le amah a na ki-ap ciangin Pasian lamdang takin ah tua tan guk pa tuni dong a min kilo lo dingin ah na na zang hi lel hi. Pasian in a utte zang hi, a pilte hi kei, a haute hi kei. Pasian in a utte na sangin na zang ziau. Puahhuai a om leh puah hi lel. Tua hi-in ah Abraham zong bangzah tak gina luangin Pasian in ah puah zun toto, a tawpna a kamciamna tangtungsak in ah ama tungtawn in ah Pasian um khang Israel minamte piang hi. Sanggam u le naute, tuni takin ah kei Zomite adingin khangthak a phuankhia, Pasian a um, Pasian nung a zui khangthak a phuankhia Abraham thak kinuam ing. Kua tengin a kici ding hiam? Thungetna nei ni. Topa Pasian, nangma lawmpa a kici Abraham tangthu tungtawnin ah, Topa nangma nungzui ngam nadingin, Topa nangma muanna tawh ko khang panin nangmah um khangthak phuat theih nading ka kikupnate uh Topa nangman hong zang inla, na Kha Siangtho in ah mimal lungsim ah na hong semin, tuni takin nangma nungzui taktak ding, nangmah um khangthak a phuan ding mi, mite lungsim sungah tua utna lungsim nong vot ding kong thum uh hi. Pa Pasian, a ut mite nangmah in nial ngei lo cin a, kicing kei teh ci lo in ah, a utna uh tawh kizui in ah a zang Pasian na hih man tawh muhdam hi. Tua ahih manin Topa Pasian, tuni takin tua bang utna lungsim a nei na tate nangman hong zang inla, Topa Pasian aw, ko khang a dingin ah Abraham banga khangthak a phuan na tate bangzah hiam khat nong piansak ding kong thum uh hi. Sanggam u le naute, kuamah na hak kei unla, kuamah na khuadak kei un, thungetna man nai lo hi. Tuni takin ah a thuzakna tungtawnin ken kei khang panin ah Pasian a um, Pasian a muang, Pasian nung a zui, Zomite thu adingin ah thupha a suak ding khangthak phuan nuam ing. Bangmah ginatna nei kei, ahi zong Pasian in na khempeuh hih thei hi. Ka utna Pasian in hong sang ding hi ci-in ah um ing. Tua ahih manin ah ki-ap nuam ing a ci i om leh hehpihna tawh na omna pan un na taklam khut hong lam le uh cin ci-in ah thum nuam ing. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen. I vekpi phial in ah lam ahih manin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Nih vei hong sam nawn lo ding hi. I vekpi in ah khut lam teng ding to in ah suak taktak in ah ei mahmah Topa hong zangin hiah om in ci-in ah ki-ap ziahziah dih ni. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta kote biak Pa Pasian. Topa, tuni tak a na tate lungtang hong mu in ah, a lunggulhnate hong tangtungsak ding na hih man nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Lai Siangtho hun lai-in Israel-te nangma ading na teel bangin, tuhin ko Zomite nong teel manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, Zomite adingin Abraham thak khat dingin a ut na tate khat ciang, a utte a nial ngei lo Pasian in ah hong sang inla, a lamdang takin amaute up zawh loh zah adingin ah thupha hong pia in ah nong zatsak ding nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi. Minthanna khempeuh nangma hi ta hen. Topa Jesu min suang lungdamna kong ko uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Siapa, Topa in khansauhna thupha, cidamna thupha, a thakin piaksak ta hen. a kizom in ah Kham Neu, Solo, Sui Sui, a lawmte gel tawh mi thum lasakna a kizom in sam to pah ni. Ko kei ko sak ding pen na kiging ngai maw ci ahi.